Tabuk nungnin besano khuskobor mane bahai ma tongkha tabuk to motamuti kaham nongkha mane bekharo onek serangka ge khuskobor ma khana boro tonghoen hajira baroda hajira bato hingke nin besano nung koi bosrok nasingka kokma saya mana singka kini no ang buma ba khep buma na besano khatango bono songo ma lambar ga tong korei onek jaka no khos khayo Laithane salo jeng norok kaisa kok saka khoroksa munai gabor tini bipor dewarma bisi brini sikang tripurani patra hase samkhaya thangi gamamani eba tabuksuk jora gothangna gotitongkha abo saimiya ange bini ama jengno samabai nor jotono chini laithane video jaga sawikhnarka plus phone number bo rika je nukui tonai sahorti eba je kamanai bipor dewarma bo chini video nai nukui tongke contact khati nini ama sakhamya barisa khanai laithane video jaga kahamge sawikhnarka a patbani video link description rijak nanya hingke naimano phiaba jeng video rima salchane olakeno monai bipiteorma bini dolone aro sakbathani bini amani video nugui lokino call khai saharka ama ang thiago tabugo gothangno tongku haipano ani phone kamai thangai keboni phone number mudose korikya a bagese ang nono call khlai maya te ang tabo hyderabad kaham koreng samuk khlai tongo buskani january man eba january masarko ang tripura eba nogo pani hini saharka monai bipiteorma atikeno yang pi bini buslabe kok salai khorang khana ekdom tongthongsakai mokhangni tesia monema kifli phakya aw abukai moment dono wan sugi nake tongthoma bagai kha khamse duko nana kokno tangi hinkai nokni ama hanjana bini buslabe bisi buri eba 4 bosor sikang haksal tongi gathana kote mungsa sawimalia haipano o bisi buri ni yagulo bini busla tabubo gathang tongko hene call klai sahor ki braina tongthongjana kongno te sabule nijini thei nijini borno kifli manamusu tongnai jotono jani sa borno chesa mungsa angibo kifli manamusu abono kobikok so ani tara baidolte manaso norbo khanai nadi o pini khukti botam saka tabuk nungnin besano khuskobor mane bahai ma tongkha tabuk to motamuti kaham nongkha mane bekharo onek serangka ge khuskobor ma khana boro tonghoen hajira baroda bato ke mia call khayo tuba hediba ke mangni nung tabuk mane nung je video renai tabuk sindarano tammo kok kasana moso bono da bono ke taban basama menti nya bono hambai re sinai ta belakan hamai maru haja kenin bekharo onek tabuk onek poriskar geneng onek khusing jora tabuk besabai kok ma samani tabuk to motamuti kaham nongkha geneng nin besabai kok ra salakya saka mia soitao salakya na ge bofur phanyan jabo phanya to sawo january maso phanya ni sawo ka khe december maso no phanya ni sakata chakate an chori rok asu duisa ya datine ki fil de ni sakata kete nang kok ma sai male belain tong thoka haja do acha ko hongke nin besan bung tam khomte sargadi bipot na bipot hongke nang belai nyo mane youtuber oi tabuk sindarani bekhakte video roi nang nin besano khobor mama bisingte nang belanya saja khabono haja bono belai saja kha hambai bono ko hingke nin besano nung koi bosrok nasingka kokma saya mana singka kini no ang buma ba khep buma na besano khatango bono songo ma lambar ga tong korei onek jaka no khos khayo songo hajira bato boro hore nyake bunyo bin dol bai thane rok na maya nogya aba haimang saw buma ba biji besana mana togo kaham da tong haima da tong besaba bumano ai buma ba besana maya nangai mle nango mana togo ma saya ga hamdin hanya kabo somoyo methebo bekhana he ani besa ke phayana washa am haya kabo somoyo bo boiba hajo khuchike tongo ke ima rok